Bonjour, ça va mes amis? J'espère que tout le monde va bien. Alors aujourd'hui notre recette c'est des gâteaux Bounty à base de noix de coco, Nestlé et du chocolat, chocolat au lait et chocolat blanc. C'est tellement facile, rapide et très très bon. Alors qu'est-ce qu'il faut pour notre recette d'aujourd'hui? Bien sûr, les noix de coco نطحنوهم، لازم نطحنوهم poudre. درت 400 grammes de noix de coco, une boîte de Nestlé, نخلطوهم في رحبة bien sûr حتى اللي تولي عندنا une pâte. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Après les tous les une pâte, qu'est-ce qu'on fait? نخلوها تريح en minimum 30 minutes. Après les تريح نديرو des boules ونحلوهم كيما رانا نشوفو، نديرو des boudins voilà هكا. C'est tellement facile, تقدروا ديروهم toujours. Et surtout اللي يبغوا la noix de coco bien sûr راح يعجبهم. Et voilà نستفوهم. وكي نكملو كاع les boudins تاعنا كاع la pâte كي نكملوها نديرو في الفريجيدير. انا خليته 3 heures في الفريجيدير باش يزيدو يحكموا روحهم مليح وما يغبنوناش. Après لي خليتهم les 3 heures درت chocolat au lait au bain-marie. Après لي دابت زدت لها une cuillère d'huile، مغرف تاع زيت باش تعطينا la brillance و la texture هذيك الشابه. Et voilà هادي c'est une astuce. كاين اللي ينغبن شويه في ال glaçage، نديرو des هكا des brochettes en bois كاينين في كاع الديار bien sûr، ونحطو الحبات تاوعنا تاع الكاطو ونديرو شوكولا بهاد la façon. تسهل علينا العمليه تاع ال glaçage. Et voilà نديرو كاع ال glaçage تاعنا ونستفو الكاطو تاعنا. كاين اللي يبغي يدير فوق شبكه، كاين اللي يبغي، انا parce que je suis pas chez moi alors ال matériel تاعي راه في داري، je suis chez ma mère. Alors là الصوالح ماهمش عندي disponibles، ça veut dire درت في الواجد. Et voilà شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. ورحت درت كاع الحبات تاوعي ورحت ذوبت chocolat blanc باش نذوق بها. هذه c'est اختياري، تبغوا ديروها تبغوا ما ديروهاش. قلت لكم matériel ما راش عندي، alors هادو c'est des moules تاع les cornets درت فيه، c'est tout. C'est des astuces نعطيه لكم باش تسهلوا على رواحكم. Et voilà درت chocolat blanc comme décor من الفوق. La décoration كيما تبغوا، تبغوا ديروا chocolat noir تقدروا تاني، تبغوا ما ديروا والو تقدروا تاني. ونخلوه حتى اللي ينشف مليح ونديروه في des caissettes. Il est tellement facile, rapide et très très bon. انا بعدا نموت على la noix de coco، ça veut dire نموت عليه. هذه هي النتيجه الاخيره. شوفوا كيفاش يجي le gâteau تاعنا، يجي ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه والطريقه. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا j'aime وديروا abonner، والى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله. À bientôt, bye bye. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me. but I know it's not the same. Why am I?